Angke balik kuponnya sayang kita goyang. Di radio aku dengar lagu kesayanganmu. Ku telepon di rumahmu, sedang apa sayangku? Ku harap engkau mendengar, lalu ku katakan rindu. Lah didulang, ame didulang sekali lagi. Allah sudah kaleng dikuncang, bermain tim ini kembali. Berapa angka dicari, hati-hati sana menanti. Usah diadu oi sayang, tidak dudupa. Saku sarawa bisa nyukupa. Tali ngonang nyari yang kini menjadi pakar. Cubola calia si roda beca hati go kini nan tampak. Ala aduh urang nan punyo, capek lah udah kasih ko. Angkot 3 terakhirnya. Oke. Tiganya ada 31, 48, 51 dan 84 akur kembali. Adolai. Ada. Tiganya ada 16, 31, 53 dan 72 akur lagi. 3, 19, 36, 64 dan 87 akur puluh cik lagi. Kok nyebang ah? Alah bang. Oke, bagaimana yang coki kembali? Yang coki manyo suaranya. Manyo dan coki. Kita goyang lagi. Oi sisiti sirabiatun, baru mata pimuharo. Tolong dangakan dendang jo pantun, dangakan pulo anggota suwo. Hati-hati sana mangiro, disabuikan kini pantunyo. Oi dilaui cindawan tumbuh, tapi sayang sakit terabuah. Si 27 angko digugua, 27 kini ditutua. Ala adoh urang nanamu 27. Dua puluh tujuhnya ada, tiganya ada, 48, 72 dan 80 masuk 1. 27, 8, 58, 75 dan 84. Bagaimana masih ada? Masih ada oleh, hanya berdua saja. Hanya 2 saja. Oke, silakan. Bagaimana indah dolai? Indah dolai dong. Kita goyang lagi. Oi kapiti yang di lubang karang, mencari makan ke lubang batu. Allah sudah kaleng dikuncang, kini dicabui batunan baru. Yo basa-basa nak menunggu, calia angkonyo kini di kartu. Ondela taga armada parang, baragam corak rononyo. Di Masiria indah kaberang, sadang makan takkan tujuh. 77 anggota suwo, masuk pulau kironyo udah ambo 77. Tidak sampai karena Vedo batu.
77-nya ada 86, 58, 37 dan 12. Kembali akor satu orang. Alah balik alah. Apa yang lo naik? Minta nomor WA ya bang? Oke, kecek panitia awak, kecek tuan rumah awak dari sabaris kini awak bermain menjadi 2 baris 10 angko bebas. Yang mana hadiahnya bang? 1 buah TV LCD hadiahnya. Yang mana bang? Itu bang. Oh nak jadi TV LCD dah, laptop. 1 buah laptop awak bermain 2 baris 10 angko bebas. Alah. Ayo alah angkat lah kupon tu lah sayang. Angkat kupon tu ha. Kita bayang lagi. Samui nasira diadu ndak namuah manang kalau bermain duan jalenga usalu pun nombor dipasang Tanjung Tiram ke Batu Baru 83 agala tando si 83 kini sayang manyo adoh nana punyo bawa kemari lu bawa kemari 83 Abah indah jadi no. Itu makonyo pasang mata pasang telinga awak main 2 baris 10 angko angkat balik kuponnya. Kita kaya. Hey. Dah jadi menang si Adi Ambo itu mako pasang batojo talingo jikola angui usah marabo kasih ria jana berang pulo ondela bungkua urang piladan pagi pulang lapatan de gara-gara kini inyo suko barutan alat tagadai sawah jolada si angko limo oi sayang bajalan surang si angko limo kini tak kembang alun ado urang mana tibo si elan kapalo elan sakarek nyo kapalo nago iyalah lahia anak sambilan dek lupo nyoba kuro-kuro angko sambilan itu angko nyo Malenggo pulo kini ko siri asemo nan bodinyo oi sayang iyo badago si 20 angko manjogo si 20 angko nyo tolong ditengo hai alun juho ada nasuko basio punai di hutan agala tando si 38 kini tasuo adi sambuang pulau Batunyo oi cincu kapa Tambora pergi berlayar ke laut Cina si angko tujuan oi sayang kini keluar si angko tujuan Allah ada punya mana sini masuk. Pakcik lo. Abang kemari dulu. 7 tadi terakhirnya. 7-nya ada. 29-nya ada. Ampe pulampenya lah keluar tolon. 52 lah keluar tolon. Ikolah tagili yang kemas sayang. Alun lah doh. Alun lah doh. Alun lah doh. Tunggu dulu sayang. 7-nya ada 33, 58, 75, 87. 1 baris. 9, 6 balik. 31, 55, 79 barasia 10 angko 2 baris
Aku Radi Ambo yang baju lebab hitam. Satu saja warna hijau sayang. Tujuh yang ada 29 sampai 56 58 75 satu baris. Cik lain 7 balik 38 55 79 ampeknya lado tualun. Ba iko coki ko masayang ampeknya long keluar le. Kita bermain 2 baris. Ba. Tidak jadi do. Tidak jadi do. Surang saja dan menangnya.